Ég heiti Hörður Kristján Newman. Ok, og hvað gerirðu hérna á heimabyggð? Ég vinn hérna og ég að elda og gera kaffi og allt. Og foreldraðinir eiga heimabyggð, ekki satt? Já. Og þetta er kaffihús. Hvenær byrjaði þetta? Það byrjaði nóvember 2018. Þá tókum við af kaffihúsi sem heit Gata og því áður en Gata kom þá var þetta Bræðraborg sem var líka kaffihús og síðan áður en Bræðraborg var Langimangi. Það vantaði bara kaffihús hérna á Ísafirði. Þannig að mamma ákvað að byrja það. Við erum örugglega jafn mikið núna í kaffi og í að gera mat. En því við ættum bara að vera kaffihús með svona pínu brauð á matseðlinum. En núna erum við svona 50-50. Af því að núna er Gunnar, pabbi þinn, líka með gallerí við hliðina á, ekki satt? Jú, það er bara fyrir neðan okkur í kjallaranum. Já, fyrir neðan ykkur? Já. Og hvernig tengist þetta tvennt? Sko, af því mamma og pabbi eru bæði, pabbi hann er listamaður og síðan mamma málari. Þannig að þau eiga vini sem er líka listamenn og er að gera svona merkilega hluti líka. Þannig að bara pabbi var í gallerínu sem er í húsinu hliðina á okkur og það vantaði bara betra rými sem er svona kreatív og svoleiðis. Þannig að við bara gerðum upp kjallarann til að gera það, þannig að mjög næst að vera það líka bara. Og þú ert að nýta þetta ekki satt líka? Jú, ég notaði þetta að teikna mjög mikið og bara gera hluti. Síðan er líka bara svona pínu verkstæði þarna, þannig að ég get gert við brettið mitt eða hvað sem er. Það var maður sem hét Solon sem vildi byggja stærsta hús í heimi, þannig að hann var með innréttinguna að utan og ytra byrðið að innan. Þannig að húsið var í raun og veru, heimurinn var lítill fyrir utan en sem var inni og þetta var pínulítið hús. Það var náttúrulega svona, já, það var kallaði furðufugl í gamla daga en er kannski alþýðlistamaður í dag. Já, ég heiti Gunnar Jónsson og ég er einn af þeim sem eru að sjá gallerí úthverfi hérna á Ísafirði. Ásamt fyrst og fremst Elísabetu Gunnarsdóttur sem hefur verið svona drifsbreytin í þessu. En hún er bara ekki við núna, þannig að ég stekk inn í fyrir hana. Við í raun og veru byrjum saman árið 2013 að standa í þessu og núna er komið svona og ég hef svona aðeins dregið út, verið svona að leifa að nýju og systir mín Rannveig Jónsdóttir ætlar að byrja að vinna hérna núna bara og er að fara að hefjast handa bara fljótlega. Þannig að það er svona markmiðið kannski að reyna að hafa smá hreyfingu á þessu en svo með svona stóran stólpa í Elísabetu sem heldur þessu saman. Nákvæmlega, þetta er hérna við hliðina á heimabyggð sem að þú ert líka reka, ekki satt? Það er nú eiginlega kona mín sem er að reka það og sonur mín að vinna en ég er bara svona, ég er bara peð í bænum sko, ég er bara með. En þetta gallerí er búið að vera lengi á Ísafirði, ekki satt? Jú, þetta pláss hér er búið að vera gallerí mjög lengi, bara nú man ég ekki nákvæmlega ártali en ábyggilega hátt í 40-50 ár og það var lengi vel áður Slungaríki sem var gallerí hér sem Elísabet var einmitt líka í að stýra og svo í raun og veru stoppar það og fer niður í Edinborgarhús, gallerí í Slungaríki og Elísabet flytur utan og er í Noregi í nokkur ár og ég er í námi og svo bara árið 2013 þá erum við bæði komin aftur hingað einhvern veginn og þá hefjumst við aftur handa við að reka gallerí hér. Og hvernig er svona með gallerí á Ísafirði? Hvernig gengur að halda í gangandi? Það er náttúrulega bara ógeðslega mikil vinna en það er alveg mikil vinna hér og í Reykjavík og annars staðar. Þetta er bara spurning að sýna list sem manni finnst flott og hugsa þetta sem verkefni fyrir mann sjálfan og vonandi nota einhverju aðri góðsæði. Nákvæmlega. Og hvað er í gangi núna? Hérna er sýning sem heitir Grímuleg skemmtun, er ekki rétt um mér? Já, alveg rétt með Úlfur Karlsson og hún opnaði núna í byrjun júní og þetta er nú bara seinustu dagarnir af henni og svo 17. júlí er að koma sumarsýningu okkar og það er ungur temur gamall nemur sem að Guðmundur Oddur Magnússon eða Goddur eins og hann oftast kallaður
sér sem sagt. Og það svona rannsóknarverkefni á myndlistarsögu Ísafjarðar og fer svona inn í það hvernig Guðmundur frá Mosdal sem var kennari í barnaskólanum og tréskurðarmeistari verður svona áhrifavaldur í lífi íslensk grafíkers og myndlistamann, listmálara sem heitir Kristján Helgi Magnússon sem var sem sagt 17 ára gamall kominn til Bandaríkjanna í Boston að læra málaralist og svo síðar í New York á bara miðju Art Deco tímabilinu þar sem hann kynnist sem sagt grafík eða grafískri hönnun svona í þeirri mynd sem hún kannski sýnileg í dag og jafnvel fyrstur á öllum Íslendingum sko. Og þetta verður svona sýning þar sem að Goddur verður með skiptur út kannski einum listamanni vikulega þar sem hann leggur áherslu hér og síðan með svona vinnusvæði við hliðina og þar sem að hann verður kannski með málþing og smá kennslu og samtal og spjall og svona að rannsaka þetta og það verður svona lagt áherslu á að það verði einhverjir ungir hönnuðir eða grafískir hönnuðir og myndlistamenn sem að koma og taka þátt í því og hann verður svona að leggja kastljós sitt á það að vera á Ísafirði. Þú ert líka með eitthvað svona vinnustofu, ekki sant? Jú, það hérna vinnurými við hliðina sem að listamenn hafa verið að nota og arkitektar og svona og svo erum við með ég sjálfur með bara vinnustofu hérna við hliðina. En það sem sagt svona bókabúð og sala hérna við hliðina sem að svona tengt galleri úthverfu eða úthverfu listaverkabókabúð eða hvað myndum við kalla það ekki alveg kannski niðurnelt og þar verður svona meira fókusinn á það. Það er ýmislegt í gangi hérna á Ísafirði? Já, alltaf eitthvað í gangi. Það verður að halda því áfram. Það er alltaf eitthvað að gerast þegar fólk að hreyfa sig. Það bara þannig. Takk hérlega fyrir að segja okkur frá þessu. Já, bara mín og ánægð. Takk fyrir að kíkja við.